PLA pen pini jasemet abinong et ke parti hijanang bong dakla media je phase set pen lapu kachipi tadi pini tingak tang nak he so tami tumi isi theklong lo mane sipson hanse alam pen aposi karbiang long arat aphan isi pini ala media long kangni pini emosional hoi hai son na pini rat engine so mimi poson sonsi umat party pen aplung jui lobon po sona system se ke padam setela kali karbiang long arat aphan kipu kangtung mate kapachini kangtung ala hello mo pen nami tuma presiden nami than lo di fuel nilitum a committee ke seng alam the ka do welang linang than lo 2020 aning kan au sinitum seng lo manja chingri club long hada sinitum seng lo lapen to 2020 ang bong pen nilitum achik lo jon wang le tum ke mai pidu ponverna di fuel ke lapen kopia positum acik lo jon bang itu mai pitu ponver na kokma itu ma parti ke aki milang lapen itu ma committee mata itu mane members ta du ilang open a jokes itu acik lo jon bang meeting do ponang ko sindum cerai pon lo la sini itu calendar fix lo la ke every month 10 acik lo jon bang tarik cap la ke itu meeting do pondom nang ko si cerai pon le lo la sopena phini tum je theklong lo arpu ki deng tang tum anda me ja to bang mane mai meeting nang je tong dun de arpu ke claim claim nili tum theklong lo theklong si nili tum a phi thuni tum chingwai thulo halaso ahura bang ke kupulo itu la puson ke mai meeting nang setong dun de kupulo pamasi nilitum kedam tang 10/09/2022 lake adim ke rong mirdan committee holalong hadang itum di fuel pen itu meeting itu hud nitum hadak ceparai loje itum la pugalilo arpu dodong atum mai meeting nang gidun de kaching wai long ke wang we ke itum la ke chok si pigalam lo posi jok non ciklo jon thomang bong meeting nang si tong dun de pinabang phu abang phie phan ke itum arpu le dodor sta pasun dena athema APHLC long non BJP bena chi o pik lo ke wang atum do pik la pen congress bena chi o pen ke wang atum do pik halatum ke leaders a quality atum side lo pen wholehearted pen kame claim je atum si do ulu pusini tum hala so meeting hut nitum chingki chingwai pon lo masi dagrong mirdan community holalong nitum ka chingwai hoda bangke antela so lama bangke itum pinia mat ke itum pithir thip nang nelo pusi puthot la 10/09/2022 arni bangke nitum paper kraksi ampar ke puthot meeting ahut 10/11/2022 lake ladak adorso committee holalong si nilitum peman ponlo LA meeting amahala so hoda bangke resolution endelo nilitum resolution endelo amasi komada bang pu abang PC meeting nang edun dema labang aphan ke itum arpu penstame pison pona usin itum keceraya teng pen hala sorni pen itum la LA committee pen hoi pen sin itum ceparai pen anke non 2020 acik lo ke 11 adet ke la ken itum ke every month 10 lo meeting edu la se hala sorni pen nilitum alang li phan lo ke pale ke parnisi 20 arni sinili tum pelelo pulo de ladak ciklu jon ko ando lo nang litum hisab tha di rakat ha 7-8 months 7-8 months tamane ni tum ke lang lo je alang li meeting wang hi mene palam le
hata wang wedel lasi niligi pui pu bangke da karbiang longa rat APSLC paning je tiara do anta mane ningi bidam nang jia lama vela ke di fuel e alam la pen pini nang letum true media hoi pen letum APSLC ke kroyara panchoning rilo la ke thang iningi bidam nang jia lam ta ve la pen thang iningi solam ta ve apen la ke ICLA long thirkluk nang ji a committee la pen te intang kring nang ipu a phan sini letum la ke klempon la pen alang li phan party ben leke sor plot kali party ben leke out kali la si mane arpu pen abang apel la tasipson han sedet kali hadak media thengno dolang edi kening je mane waiting list dolang pe hedi dota dolang athe pichoi boma di arpu ke rai krem lo ni kan ni thom na meeting wa ngoi bolo de lage ku pu si lage ke je plan lang ma lage party ang tang lang ma Enge MP election yang nangali lo ke mati di ho lasi nili tum la bangke claim nang kok ama non ka ceplang thu kamang hu thu men nai abangke la BJP IT cell tu bang hadi ho amek jang tek the anu jang tek the jab ta chu ta tek bang we mat social media long hangjo le dak do ke ho do pek da ho nili tum check lo hadi ka do ka BJP IT cell lum senang chonpa lasi la ke APSLC apa ning aja tiara tu manghunang ne pen hala pini da komen ke tok do pig ho hala hai an setami la bangke itu manghudam nang nilo lasi alangli meeting nang aja tong tu nili tum la register do da la ke nili tum attendance register lo la di fuel e lo attendance register lo la soteng benili la kha et lo alang ni ningkan ke thom plengchen lo ningkan ke thom bolote chekloyon thong kebra throk chekloyon thong kebra throk angbong ben alang li meeting nang ke tendun vice president bang sepson hanse bang chekloyon phowe bolote ningkan sialong ke peni chekloyon ni baksi do chot he di inke alang li ke not vice president laso posi la ke nitomta lang nang kok lo la si arpu pen ke pisu nang kok lo la si lada ining ke oi dam nang jadi adi ma be alang ni nang ke tenun adet la hello 24/08/2020 la bangkalang li phan vice president ke ba karni lo asoni dolo 7/09/2020 la ke alang ni nang se tong lo 10/04/2021 alang ni 2001 ning kan ini sinang se tong lo ning whole year pen 2022 ning kan 24/02/2022 la ke hadak kopuni lo phuluni long nang chetong dun lo la pen 11/07/2022 la si laan helo lang li na chetong dun la si lada ke pene central atum phanda ke koya lam ave la pen pe lada komane phan ning ke oidam nang ji palam ta ave jong si APSLC intang nang ji pulote arpu dolor teng aita nang ne lagi pui bangge pen mo pen to ma president ki poson si mane within la non 27 ang bong arpu la tumhan pithu nang ji pulo mate di la ke pasun tang an arputa aku ci pithu et nai pulo mate di la bangke nili tum mane kipu gang tu bangke la hello hala a constancy long non sipson han se bang bisar lam hadak donsuri constancy di donsuri constancy long mai meeting ke dodun kaduk kawe ela pen meeting ka arrange la pen LA long ta meeting nang ke dodun kaduk kawe active lu pute laga arpu ka lang nitum siklem long po masih klem long lang lale he asila ke mane phan pek pi ji mane phan pek ji po pek ji po lama velo la pen sokos notice nang pale le de sokos notice nang pale le pin machine li phan arpu penang pasun plot boleh he nilitum ladak resolution along ke ilitum sokos notice pidet le arpu pen ing thanang boleh kacerai kali hala sohut labang important u sokos notice pidet le itum arpu pen ing thanang boleh kacerai kali mane sokos notice tanang nelo ya tanang nelo mane continue batai ke thom jong si
alang litum eten tedet ba jok abang phu abang phile eten tedet posatame ning la cheklo yon thomang bang se meeting che tong de potela bang ke tum ke action bang ke enang ko posip apran bang ke cerai la hello la sila soteng meseni tum ke klempon la si hala arpu bang posatame alang litum jong si ke claim thu aku active thu polotela ke kumasi ke claim na lang di ke chipidu ko tum si claim nang po lage ahok alam lo tame rat inside enon kado be 36 months ang bong pen alang li chekloyon pho an ke mane ningkan ke thomang bong be ke chekloyon pho an ke alang li nang attend nun lo meeting ke bak la vp ki pia army pen la si la loisi la pen nilitum mane theklong lo ki jane alang litum ta hala arta pen langdam lu pulote mane hirilang posi kamatha pini ke tong thek thelo ta hailo mini la se media theng no dam de ta posi nilitum ta pini media pen true nang le to media hoi pen karbiang longara ra phan nilitum pachini nang kok lo asa binong era bangke party hi janang bong pen media theng no chipu bang di lage pini si pini ding hakta kang nak he seta ning oi nang ne ado be karbiang longara tum anda me la so pena joksi APSLC ka chipri phun potang ho peni heri pota ho puke lage ini pota matha dam nang ni lagi na son la LE long alam pena posila cherso da alam pena pot bangke la ke thang ke hinu le dam di lagi sining bidam nang ni la helo nang tum pan pachini ge peni yong se